Hello, I'm Ms. A. Soma. Welcome back. This video is about the pitch accent and the usage of Shimatta. Here we go. Shimatta. Yes, the emotional expression we use for oh no when we do something wrong by accident. A boy broke the important vase. Shimatta! A girl is late for school. Shimatta! 遅刻だ! A guy deleted an important email. Shimatta! A guy locked the car door with the key inside. Shimatta! A girl is tasting Japanese stew. 煮物。しまった！塩と砂糖を間違えた。Shimatta is used when we did something wrong by accident. So, when we say shimatta, it shows that we didn't do it intentionally. So, the expression shimatta sometimes seems like you're giving an excuse to others or to yourselves. The pitch accent of shimatta. The shimatta should be pronounced middle high style. We say shimatta. Shimatta. The origin of shimatta. Shimatta comes from the verb shimau, which means to end, to put something back. おもちゃをしまう to put toys back. 荷物をロッカーにしまう to put the luggage in the locker. 食べ物を冷蔵庫にしまう to put the food in the fridge. And this is the flat style verb. しまった is the past tense of しまう。おもちゃをしまった。荷物をロッカーにしまった。食べ物を冷蔵庫にしまった。Shimatta as the past tense of the flat verb しまう should be pronounced with flat style. So しまった。ちゃんとおもちゃしまった？しまったよ。はい、よくできました。ねえねえ、冬のコートしまった？うん、しまった。ちょっとまだ寒かったかな。And しまった as the emotional expression しまった should be pronounced middle high style. しまった、しまった。So ちゃんとおもちゃしまった？しまった。まだだ。ちゃんとしまってね。はーい。しまった。コートをしまった。閉まる turns into 閉まった。ドアが閉まる。The door closes by itself. 店が閉まる。The store is closed. The store closes down. About the verb 閉まる which means to be closed, to shut. The past tense of this verb 閉まった uses 起伏 style. In this case, middle high style accent pattern for this is the same as the emotional expression 閉まった. So, we can say 閉まった。ドアが閉まった。閉まった。店が閉まった。or 閉まった。コートを閉まった。That way. 早く急がないとお店閉まっちゃう。ああ、閉まった。お店が閉まった。verb plus て plus 閉まった。Here we have a very important expression. Verb plus て plus 閉まった。We can't have the equivalent expression for the verb plus て plus しまった。The しまった in the expression verb plus て plus しまった and the emotional expression しまった have the same origin しまう So it shows that we didn't do it intentionally. It's not our fault. Something supernatural made us do it. So we sometimes use verb plus て plus しまった as an excuse to others or ourselves. 早く急がないとお店が閉まっちゃう。ああ、閉まった。お店が閉まってしまった。
返してしまった。ああ、しまった。コートをしまってしまった。はあ、寒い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 。しまった。店が閉まってしまった。しまった。コートをしまってしまった。verb plus ちゃった。If you like anime or manga, you often see the phrase verb plus ちゃった。しまった。塩と砂糖。間違えちゃった。verb plus ちゃった is the casual version of verb plus て plus しまった。About the usage of ちゃった、this ending appears really frequently in daily conversation, so I need to talk about it some more. ちゃった is related to how Japanese people communicate with others. Anyway, this topic is far from the pitch accent. So I'll save them for other videos. That's all for today. Feel free to give me the comments about the pitch accent or culture things or grammar or anything about Japanese. どうもありがとうございました。お疲れ様でした。See you!